Ukuran watèe taeu galak teuh. Alhamdulillah, lam kawan geutanyoe hana amrad jamil meusidroe pih. Droe pih hana, awak droe pih hana cit. Nyan sunat meuwawa. Hana nyang amrad jamil meusidroe pih. Hana watèe taeu masék-asék teuh. Nyang na si Aim taeu. Nyang hana lé geutanyoe nyang amrad jamil. علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Agam nyan amrad. Agam sabe agam sunat, nyo. Inong sabe inong sunat, nyo. Teukeudi agam sabe agam, tapi salah sidroe dari ureueng agam nyan amrad, hana sunat cit. Amrad jamil. Ureueng agam tapi lagak that ka lagèe ureueng inong. Keunoe-keunoe kok lagak. Nyan hana sunat ureueng agam nyan jak seumayang jeumaah meuseujid. Gobnyan agam, tapi kulét lagèe kulét ureueng inong. Mata geucukôp leuntèe. Ureueng agam, ikheun amrad jamil. Nyan hana sunat meuwawa ngon gobnyan. Tanyoe agam taeu keu gobnyan galak teuh. Bèk tapeugah ureueng inong. Nyoe bahasa mudah muphom meunoe. Seupôt-seupôt 10 dari Nabi Yusuf lah. Ka hana sikhang Nabi Yusuf, seupôt-seupôt 10 lah ngon Nabi Yusuf. Ukuran watèe taeu galak teuh. Alhamdulillah, lam kawan geutanyoe hana amrad jamil meusidroe pih. Droe pih hana, awak droe pih hana cit. Nyan sunat meuwawa. Hana nyang amrad jamil meusidroe pih. Hana watèe taeu masék-asék teuh. Hana lé geutanyoe nyang amrad jamil meusidroe pih. Sunat mat jaroe, sunat meuwawa. Ya, meunan ukuran lagak kan, meunyoe bak surah Nabi Yusuf geuceurita lam Quran, geujok lé peurumoh Aziz nyang makruf deungon nama ikheun-kheun Zulaikha. Geujok, karena kutikai gobnyan galak keu Nabiullah Yusuf, lalu geupakat sesuatu nyang kon-kon, lalu han geutem. Ureueng inong-ureueng inong lam kota nyan diejek, "Kiban lé Zulaikha nyang ban putroe kok lagak, peurumoh raja tinggai lam istana, keu aneuk angkat geuh galak geuh. Nyan pih aneuk miet geuteumé lam mon. Lam miet galak geuh, kiban lé inong model nyan." Geuundang teuh lam istana, geujok sikin sapo-sapo, geujok boh kayèe, teungoh-teungoh sek boh kayèe geuteupeue, geuteubiet Nabiullah Yusuf. Yuba. Kutika geuteubiet Nabiullah Yusuf, peue ikheun? Ha, peue ikheun? Masya Allah. Ha, peue peugah? "Mal basyar illa malakun karim." Meunyoe nyoe ureueng, nyoe keu ureueng, nyoe malaikat nyoe. Meunyoe meunoe hi ureueng, ha mungken nyoe ureueng. Nyoe pasti malaikat. "Ma hadza basyara," nyoe kon ureueng nyoe. "Illa malakun karim," melainkan nyoe malaikat. Meunyoe dinoe ureueng, ha mungken nyoe ureueng, pasti malaikat. Nyan ban lagak. Nyan ban lagak. Ukuran watèe geusek aneuk jaroe hana geuthèe lé. Geusek yue aneuk jaroe, geukheun blam-blam. Nyan ban. Nyan ban lagak. Teuma kon hana amrad jamil sajan geutanyoe inoe. Hana kan? Seupeursiploh dari nyan mantong. Sangkira lagak Nabiullah Yusuf nyan tabicah jeuet 10 beuntuk, tacok saboh sagoe dari 10, seupeursiploh. Nyan mantong tingkat amrad jamil. Jaroe mantong cukôp leumbut. Aneuk jaroe cukôp leuntèk, keunoe-keunoe lagèe keunoe ureueng inong, boh idong cukôp mancong, mata geuleuntèk. Wajah geuh cukôp meunarék, boh keueng geutinju. Nyang meunan, oh, geupatah manyang. Nyang meunan geukheun amrad jamil. Badan geuh cukôp lagak, ilôn na lôn teumé sigoe. Tapi kan bencong, masalah-masalah droeneuh teuh. Bèk teuh pike droen amrad jamil bencong. Nyan kon amrad jamil. Nyan sama lagèe tanyoe, sama lagèe tanyoe jih. Meureuka buet siap plah-plah kayèe. Sama lagèe tanyoe. Cuma jih na peunyakét, kon peunyakét jih, peunyakét peugah keudroe. Ka peugah, transgender, na keucenderungan jih, beujeuet keu ureueng inong. Jih dari phon geupeujeuet memang keucenderungan beujeuet. Kon, hana ipeugöt. Barokon ijak teupat lagèe tanyoe jak hana lenggak-lenggak. Cuma seumeujak nyang meungon bencong jih. Maka jih jeuet keu lagèe nyan, ka pakèk lip, ka galak pakèk lip, ka pakèk cilak, ka pakèk budak, ka galak thô bajèe ureueng inong. Nyan neumita ju pha kursi nyang göt raya. Nyang pakèk labang bila perlu. Nyan peunyakét nyan. Karena la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geulaknat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ureueng inong nyang peuagam-agam droe. Ureueng agam nyang peuinong-inong droe nyang geulaknat. Nyang paleng teucela buet nyan, nyang akan menjerumus kepada kaum Nabi Lut. Phon-phon yak suntik nenen lé ngon silikon. Nenen lagèe nenen geutanyoe agam, rata meunan, lagèe triplek. Dudoe hana jak yak suntik. Suntik, bangkai suntik ka ibeudôh, isuntik silikon u dalam. Ka ibeudôh. Kemudian boh punggong rata lagèe tanyoe cit, isuntik ka ibeudôh. Baru kemudian timoh panyang ôk. Ha, ka mulai galak kreh bulée keuneng, boh ngon spidol laén. Nyang meunan lagée piasan ureueng inong peugah, ka boh cilak, boh udak, boh nyoe, boh jih. Nyang ka peugah haba peulimik-limik limoh. Ha, watée beungéh ka iduek su ureueng agam. Hai, bèk kheun. Kan piasan tapeulaku, ya. Nyan kon jih Amrad Jamil, bèk irok enteuk neupike pria ganteng nyang maksud. Nan jih kon. Nyan jih sama lagée tanyoe sit. Alhamdulillah, itu nyang bantang gombang hana tanyoe. Mak, ahli putéh na. Nyan jaga aneuk-aneuk geutanyoe beusama. Beuneuteupeu bahwa nyoe beuneuteupeu. Meungon ngon awaknyan itreun tabiat nyan. Aneuk agam, aneuk agam biasa. Tapi jih galak ijak-jak bak salon. Ijak bak salon, ipeurunoe cara koh ôk, cara nyoe. Nyan singoh jeuet keu bencong aneuk, neupatéh haba lôn. Ka meupeungeut. Nyan ka lheueh tasalon-kalon seuring. Ateueh nan aneuk neugai galak-galak ijak bak salon. Neueu beugöt. Koh ôk barang keupat na, hana meucé bak salon. Malah bak salon leubeh meuhai 10 ribèe. Koh ôk biasa 15, bak salon 25. Peubuet sigalak ijak bak salon, nyan dua boh kemungkinan. Nyang keusan na pijat plus, nyang keudua jeuet keu bencong, nyan dua. Pijat plus kan, toh, pijat plus. Óh lheueh urot na tamah laén lom. Jeuet urot papa laén. Nyan bèk na biasa aneuk miet lheueh keunan. Nyan dijaga beugöt. Ateueh nan ka deuh-deuh aneuk miet ka galak ijak-jak bak salon. Ya, agam keunan keuneuk jeuet keu lonte. Ha, kana ipeubloe enteuk, teutap ipeubloe. Bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Dibujuk, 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 enteuk ipeubloe. Trafficking, ipeubloe aneuk miet. Nyan peungalaman lôn peugah, kon peungalaman lôn. Peungalaman lam keuhidupan lôn lam dunia gelap, lôn teumé dua tata meunan. Lôn kalon ngon mata. Malah teumasok ureueng-ureueng nyang tom pernah beusahabat ngon tanyoe, teunyata jih na rôh peubloe-peubloe ureueng, aneuk kuliah ipeubloe. Ipeubloe. Trafficking ikheun, ipeubloe. Na lôn bôi aneuk inong bak jih nyan mandum. Soe peureulèe, si Polan, tinggai ijok. Nyoe jeuet, itu nyang. Ha, jeuet, itelepon. Dan ka teuntèe nyang ipeubloe nyan ka teuntèe ureueng-ureueng ka sakét. Ya, ya, hana jeulaih. Teuma geutanyoe ureueng chik akan geusue lé Allah Taala. Jaga baik keunoe sit tanyoe. Karena seburuk-buruk apapun geutanyoe, sepancuri-pancuri geutanyoe, seburuk-buruk, hana ingin teuh generasi tanyoe lagèe tanyoe. Tentu leubeh gèt. Mari sama-sama tajaga. Ya, meunan. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. قد كفاني علم ربي من سؤالي.